Kaunti ya Nairobi no ithite na mbere kwandikithia namba nene ya arwaru a murimu wa coronavirus, undu uria ucungiririe bata wa kwaramia thibitari na ceceni cia keheri cia gutangikira arwaru aya. Na tondu ya homa ndiri handu itombaga, riu thirikari ni hithuritie uhotekeku wa gukorwo igithamiria arwaru amwe kaunti-ini ingi, no kiuria kinene ni kana kaunti ici ni ciharirikite kuigana gukorwo igitamburukia guoko kuoya arwaru kuma kaunti ya Nairobi. It is now possible that the reverse may actually be the truth, that some people, if Nairobi gets too overwhelmed before the counties, that it may be possible to do it the other way around. Kaunti ya Machakos ni ya kana hari thaburia kaunti iria ciandikithitie arwaru aingi, na akiaria na ithui na njira ya thimu, Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini no Ancent Kituku ni atariirie ati nginyagia riu mari na itada 475. Like our biggest isolation facility is at Machakos Kenyatta Stadium, where we have 240 isolation beds and with 68 patients already. Kituku ni atariirie ati namba nene ya arwaru aria mataronania dariri makoretwo makirigitirwo mucii, no ningi akauga kungikinya ni megukorwo makiamukira arwaru kuma kaunti ingi ni habatie gukorwo na miario niguo kumenya garama ya urigitani ikugwa moko-ini mao. Managing one COVID-19 patient is quite expensive, and each county got some grants for COVID-19. And therefore, we need now to know if in the event that now one county was to take over patients from a different county, whether there is going to be commensurate funding. Oho agitariria ati undu uyu waya kuhumia maafitha a urigitani aria thenge ya gukorwo magitangikira arwaru a murimu wa coronavirus, no maratangikira arwaru a mirimu ingi. If we get 100 patients, COVID-19 patients from County X, it will mean now that as a county of Machakos will have to dedicate more healthcare workers to attend to these COVID-19 patients, and therefore now leaving a gap, because these healthcare workers are the same ones who would have been taking care of the other patients. Kaunti-ini ya Kajiado mehariria no marathi na mbere. Itada ici iria ikoretwo igithondekwo ni mbeu njithi itanyitwo gukorwo ikigayanio thibitari-ini ngurani kaunti-ini ino, no ona kuhanura uguo thirikari ya kaunti ino no itanyitwo gukorwo ikiongerera itada ici. Tunaweka matayarisho na mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wanaathirika wako na mahali pa kukimbilia. Tayari vitanda 350 ziko tayari, na chini ya mwezi mmoja tutakuwa na zaidi ya vitanda 700 katika isolation centers zetu. Hamwe na kaunti ige iria cikinyanirie mehariria ni kaunti ya Naikuru. Gavana Lee Kinyanjui augite ni meharirie kwamukira arwaru kuma kaunti ige kungikinya uteithio ni ugubatarania. Naikuru ina itada 458 iria ci county-ini yothe, na gukinyagia na riu ni turathi na mbere na kwandika madagitari na nurses, tondu thina uria munene turona murimu-ini uyu ni ati kaingi mundu mwarwara kana naso mwagihana tarwara aya angi othe makirwo marugame, noguo ni kuga ni tukwenda gukorwo tukiongerera andu mahinda iraihu riguka. Ugukinyiria riu namba ya arwaru a murimu uyu guku bururi-ini irugameire andu 19,913. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Waduro.